How yuh fi class mi and yuh borrow my $100? O'Dane, from yuh borrow di $100, deh so mi know seh yuh a zero and mi never da like yuh again. Because yuh shoulda borrow $100, O'Dane, yuh shoulda borrow $500 from mi. Yuh shoulda borrow $100 and tek 1 month fi pay. A one something mi a come pon dis come rectify, and a di madda run weh lef part. Rochelle, listen to mi, 'cause yuh life festive bad. Dem dirty people yah, 'cause mi nuh know weh yuh find dem dirty people yah, 'cause yuh look like yuh specialize inna dirty people. When dem a talk bout run weh lef and run weh, run weh go bloodclaat weh. Weh mi run weh gone? Nasty O'Dane. Weh mi run weh gone? Weh dem know bout mi? O'Dane show inna yuh house. O'Dane video inna yuh house, a dat yuh fi do. Video inna yuh house. When dem a talk bout run weh, mi tired a dem dirty people yah, 'cause mi nuh know weh yuh find dem yah people yah, yuh know. Mi warn yuh bout dem dirty shit up bloodclaat batty man yah. Memba seh a HIV kill yuh madda. When dem a talk bout run weh, dem need to know weh dem a talk bout. HIV kill yuh madda, O'Dane. 'Cause a long time mi see dem deh pon some social media, 'cause yuh mix up wid people a talk bout. Hold on, Rochelle. No broke gyal inna 2020. Mi long time mi see dem deh pon social media. Yuh don't I mek dem try come talk bout what up. Dem have a style weh dem love talk to yuh madda. Yuh nah no credit. Mi tell yuh dis. Yuh nah have no house. So weh yuh a talk bout, O'Dane? O'Dane, yuh cyaan argue wid mi, O'Dane. Or yuh fi argue wid mi? A pure good things inna mi house, O'Dane. Nuh throw back nothing inna mi house. Mi mirror pon mi wall alone a $1,000, O'Dane. Weh yuh a seh? Talk to mi, how it go? How it go, O'Dane? How it go? O'Dane, yuh cyaan argue wid mi. Name Janelle. Who dem people yah? Who dem dirty bloodclaat nasty Janelle? Janelle, dem likkle gyal weh walk and suck and lick. Dem likkle gyal weh walk and lick and hold before dem young. Unu nuh get mi involved inna case. So yuh a put in yuh ones and twos, Janelle, but yuh cyaan. When unu a talk, unu nuh call mi name. Pure false news, Janelle, yuh walk and beg inna dance like. But Rochelle madda run a lef mi bloodclaat. What yuh mean run a lef? Zero, Janelle. Janelle, yuh cyaan come fi mi. Janelle, yuh do yuh family dem wrong. A who seh Chinny Nails? Chinny Nails tell dem. Wrong, Janelle. Di real people dem nuh deh pon di live, but know mi talk, mi talk. Man, uncle, yuh prefer thief down di world fi di bwoy a Florida weh nuh want yuh, weh live wid him woman more than fi tek two Zara pants inna Zara send go gi yuh Uncle Samo. Janelle, memba di last time when mi deh a Manhattan, mi a go inna Zara, mi seh, yuh can get dis fi yuh madda. Yuh know yuh carry things fi yuh madda di last time, yuh nah carry it back. A yuh man. 'Cause dem seh dem a talk bout yuh madda. Wah unu know bout mi? Unu nuh come fi bloodclaat mi and call mi name inna no carelessness. Mi a big woman. Unu nuh mix mi. 'Cause unu nah no history, nah no file pon mi. Nowhere pon mi nuh shit up. Go Bubbles. Mi never ever live wid Bubbles. Mi nuh have no Bubbles bloodclaat story, 'cause mi nah go fuck this up. But when unu a talk bout run away pickney, a 2019 a di last time mi deh a Jamaica. So weh run away lef a go? Mi have a house a Jamaica weh mi a run away lef. Unu a talk so, unu talk some facts, nuh bloodclaat, man. Mi put mi daughter through school. A 13 subject Rochelle have. Wid bloodclaat distinction involved inna it. Unu know wah unu a do when unu a talk, yuh know. People know mi, Janelle, and nasty O'Dane. But unu a talk like dat. Mi nuh know wah side fi tek bus. Rochelle, hold on. Unu always a mix mi inna carelessness. Unu leave mi out a unu carelessness. Rochelle go good school and grow good. Mi never have a next pickney till Rochelle a 16. Rochelle nuh know hungry. Di visa weh Rochelle get gone America, mi get it. Rochelle never fuck, suck nor lick fi nothing yet. Wah unu a seh? Unu speak some facts, nuh man. Unu nuh come bloodclaat fi mi a ramp wid mi like unu nuh know nothing bout mi. Unu a come talk bout Rochelle look better, her madda look better than her. Rochelle nuh bloodclaat look better than mi. Rochelle born wid a pretty youthful face. All when Rochelle fat, her face nice. Unu cyaan deny her age through her face. So who unu, man? Unu nuh get mi involved inna unu carelessness. Who's Janelle? Dem likkle gyal weh mi see a run down hype inna dance a Jamaica. Unu bloodclaat back up and a call mi name inna unu carelessness. Put some respect pon mi bloodclaat name and go ask bout mi. 'Cause mi grow mi pickney good. Everybody weh know mi know dat. Mi spoil mi daughter. Nuh run no joke wid mi bout run weh, run weh from bloodclaat weh? Run weh from where? Mi ever deh pon plane? Mi ever deh pon bloodclaat plane? Suck unu madda. Unu a get mi cross now. Why mi a talk some things in front of a pickney weh mi nuh normally do? Rochelle, diss up who fi get diss up and nuh play wid dem, 'cause mi tired a dem pon social media come fi yuh. A tell yuh, mi stinking O'Dane. Dirty people dem. Nasty O'Dane. From anywhere deh a Jamaica and play wid mi, everybody weh know mi know dat. O'Dane mek a man from a different nation tek him $5,000 and him still cyaan get di RD. O'Dane, yuh cyaan come fi mi. Mi never drive a old car in America yet. Never, ever, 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 ever. A 3 year now mi live inna America. Mi do 1 year inna one rental. Run away. $350 a week fi my rental. And mi lef from a rental to a Benz. Weh yuh a talk bout, Odian? Odian, yuh cyaan argue wid mi, Odian. Odian, memba yuh a di only bwoy weh go. Mi have mi house a Jamaica. So mi nah go run over Jamaica. Mi born and grow. Mi never rest Rochelle wid a bloodclaat man yet. Mi never rest Rochelle from mi a come a foreign inna a house weh a man live yet. Every house weh mi lef my bloodclaat pickney, no man cyaan live deh. Tek madda man, a wah mi nuh do? But tek madda man, but tek madda man argument unu a come wid. Unu back di fuck up and nuh gonna talk story dem weh nuh mek no sense. Di whole a unu argument unu a talk a normal bloodclaat batman argument. Janelle, a yuh tek Bubbles and Bubbles never want yuh. Nasty Janelle. Cause unu a come wid Bubbles story. Nobody, dat a one place mi nah go, cause mi nuh waan get ruthless. Cause I can be ruthless. Yuh dirty Janelle. Stinking bloodclaat Janelle. Nasty Janelle. Janelle, yuh cyaan argue wid mi, Janelle. Cause first thing first, a mi and mi daughter and mi baby father sleep a night time, Janelle. Janelle, a yuh a one woman weh yuh nuh know from nowhere, weh yuh claim seh yuh granny, weh yuh just mek di money talk, but yuh wanna know about money. Yuh wanna know about money. Same time when mi live inna America, leave mi bloodclaat name out, unu kill this argument. Mi beg unu, please. Janelle. Janelle, come outta di old man yard and stop by family boy, yuh grandmother bout. Go get a apartment, Janelle. Janelle, yuh cyaan argue wid mi. Janelle, yuh suppose to tell Odian anything yuh waan tell him, cause him thief di worst Versace dress inna Versace and gi yuh fi yuh birthday, di worst Versace dress, zero, Janelle. Mi nah argue wid no gyal. A bank book challenge mi see, and house challenge and blood challenge. Odian, my mother supposed to look better than mi, Odian. Yuh HIV tek home yuh mother, and it a go tek home yuh. Yuh sad, yuh shoulda learn. Yuh shoulda learn. Janelle, yuh tek Modis. Modis and Modis never want yuh. And who dem people yah? Yuh Modis seh yuh nuh good. Janelle, di amount a man yuh tek. Di amount a man yuh tek, Janelle. Talk about Rochelle mother. Rochelle, maybe mi $200, Janelle. Yuh too nuff. Yeah, who name Janelle? A Corona. A nuh Janelle, a Corona. Unu nuh call my name. Mi a beg unu nuh talk bout Rochelle mother, cause unu nuh know nothing bout Rochelle mother. Mi grow Rochelle good. Look how much when Rochelle seh dress inna socks and Odian thief di worst Versace dress gi yuh. Yuh is a disgrace. Yuh is a disgrace, Janelle. Dirty fuck out, Janelle. Janelle, yuh cyaan argue wid mi because mi lef a bed a Jamaica. Mi lef a bed a Jamaica. Yeah, who dem people yah? Di legendary Barbie. Mi nuh know dem people yah. We nuh talk bout run away. We nuh know weh unu a talk. Yuh cyaan argue wid mi, Janelle. Or yuh fi come fi mi, Janelle? Rub dem out, Rochelle. Bedroom, Janelle. Rub dem, zero dem. Yuh find yuh grandmother one woman weh yuh claim seh yuh grandmother, true yuh waan go a di woman. Mi nah come fi yuh come argue wid nobody weh mi nuh know, cause mi grow Rochelle good and a dat mi come fi talk. So we nuh talk bout mother run a lef. Run a lef who a wah? Mi nuh fool no mama weh walk and fuck and suck. Mi have mi one daughter and mi tek care a mi pickney and mi do everything inna mi powers to mek sure seh she nuh want nothing. Everybody weh know mi know dat. Anything Rochelle want a breast reduction from 2000 and there anybody yah, Rochelle want dat. Yuh cyaan pay fi di breast reduction. Yuh cyaan pay fi di breast reduction all now. My daughter go always mad unu, cause yuh know a go kill unu. My daughter grow up on things, so she go always want things. My daughter grow up come see her mother and her granny wid things. Period. So she go always aim high. Period. My daughter go aim high, so she go carry a whole heap a enemy. She a go have a whole heap a enemy cause her ambitions. You understand? Is the least of my worries in America, because at the end of the day, mi have a pickney fi a man weh live inna my house, weh come America wid a envelope under him arm. Mi never did go tek up a man weh nuh have nothing, cause true mi know seh my daughter deh, how long now my daughter deh America? Cause unu a talk this and a talk that. How long now she deh America? Janelle, yuh chat rude like dog. The way how yuh pressure Rudy and unu come off her man. And stop talk bout her mother run a lef, cause dat a unu argument. A unu a di weakest link. Mother run a lef wah? Mi always active inna mi child life, unu don't do dat. Unu nuh come pon social media fi come look hype, unu don't do dat. Nobody cyaan seh dem ever feed mi pickney yet, nah gi her nothing. Nothing from mi have her till now. Unu nuh do dat. Big My mother dem lef must come support more and not even dem pickney. Odian grandmother hate him. Odian deh wid di worst batty man in America. Odian man have ADD. Cause unu a talk bout run a lef. Mi waan if mi coulda mek dem man deh come behind a mi. Mi a travel from mi a 8 and mi never stuck yet. To God be the glory. Dirty Odian. Unu a talk bout run a lef, run a lef what? Odian man live inna di Pink House projects a Brooklyn. A pay facts mi a cuss Odian and talk. Mi nah mek up no story pon Odian. Odian man weh name Derek, as him tek off him dirty clothes dem, him put dem on. Odian, how yuh fi come fi mi, and a di worst, worst man in America yuh tek up. Eh, Odian? Oh, yuh must come fi mi, Odian. Odian, mi tell yuh seh mi nah argue wid yuh, Odian. This a di last ting mi a mention pon mi page, 'cause mi nuh have no time fi no broke gyal. Mi nah argue wid no broke gyal. Dem people ya. Who dem people ya? Who dem crisis, and mi nuh want no crosses come down pon mi, so mi nah argue wid no broke gyal. This a di last time mi a address dirty Odian. Odian weh man full a bed bug. Odian, di only reason why yuh deh wid da bwoy deh weh name Derek is because yuh waan use di bwoy credit card dem fi do claim. And yuh have a social. Mi nuh have a social, and mi a monitor two credit card, and yuh have one and yuh don't have a social. That's why yuh nuh have no credit card. That's why yuh haffi a stick wid Derek. Rochelle, mi nuh know dem ya people ya, yuh know. And mi notice anytime di people dem. Anytime yuh and dem dirty, nasty, stinking shit up. Nasty bloodclaat zero scum a di earth. Corona, di pandemic. A unu di people dem a seh di pandemic. Anytime unu come, unu always a talk bout Rochelle mother. Rochelle mother nuh mix wid germs. Rochelle mother nuh mix wid germs. She supposed to look good. Corona, mi nuh mix wid unu. Corona, mi nuh mix wid unu. COVID-19, mi nuh mix wid unu. Unu nuh talk bout Rochelle mother when unu a talk, 'cause Rochelle mix wid unu, nuh her mother. Unu ever see mi pon social media and nothing wid people, mi nuh chat, mi scorn bloodclaat people. Wah unu know bout mi? Suck unu mother weh nuh mind unu. And mi daughter deh, and mi never talk dem way in front a mi pickney yet. Suck unu mother. 'Cause unu think unu coulda deh a Jamaica, who Janelle and dem batty bwoy a play wid mi. Unu put some respect pon mi name. I know a 13 subject mi graduate mi pickney wid and put her inna university. Bloodclaat dog shit, yuh know. Janelle too nuff. Di bwoy down a Florida, di bwoy nuh want Janelle none 't all. And she won't leave di bwoy alone. Weh di bwoy a Florida, mi not even remember weh di bwoy name. Di bwoy want him baby mother, di bwoy nah look pon Mother, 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 wah unu know bout mi? Di bwoy not looking at Janelle, and Janelle won't leave di bwoy alone. Mi tell Odian when him ready fi di house challenge. Bank book and blood, a dat mi a work wid, and food. A coronavirus time, a food mi a monitor. A food mi a monitor. Mi nah argue wid no broke gyal. But unu ramp wid Rochelle like unu think Rochelle nuh grow. Rochelle, any wrong weh Rochelle do inna her life, a Rochelle supposed to do dat. Wid mi, Odian, a cash mi use pay mi rent and buy food. Mi nuh have asa. Mi nuh have asa. And one thing mi know fi sure. Hold up deh, Rochelle. One thing mi know fi sure. All a unu weh a come fi Rochelle never live like Rochelle yet. Never. All a unu weh a come fi Rochelle never live like Rochelle and inna no position like Rochelle. And always a come fi Rochelle and a mention her mother. Primary to only child wid I to UTech. Read it out again. 'Cause private school mi start wid yuh. Read it out again. 'Cause dem a talk weh dem know bout mi. Unu come offa mi and nuh play wid mi. Put some respect pon mi name, 'cause mi school her. And di greatest thing mi coulda do a educate her. And a dat mi do fi her, educate her. Rochelle have her education. Weh she think fi do after dat is her business. Yeah, I graduate Rochelle wid 13 subject out a sixth form. Zero tolerance. I graduate Rochelle wid 13 subject out a sixth form and put her inna university. Yeah, and after dat, she choose weh she want do. So when unu come fi her mother, no one a do. A Camperdown sixth form, mi graduate mi daughter out a wid 13 subject wid all distinction inna it. And put her inna university. Don't come and mix mi up inna no nastiness. A nuh your time yah so, John Ross. Oh. My life. This is not your time, John Ross. If a John Ross dat, or if a Odian a use John Ross page. Odian, yuh a zero. And a just dat mi She supposed to look like Humpty Dumpty. 'Cause under her nuh shit up. Nuh close dat door deh. Mi look like Humpty Dumpty, John Ross, and yuh nuh live nowhere. It's sad. She supposed to look like Humpty Dumpty 'cause she have a face. She supposed to look like Humpty Dumpty 'cause she have a phone weh yuh nuh have. Come over yah so mek wi talk. Mek wi reason. 'Cause mi come fi unu today. Mi have quarantine time 'cause normally mi busy. She supposed to look like Humpty Dumpty. 'Cause she have a hole weh yuh nuh have. How it go? She supposed to look like Humpty Dumpty 'cause she nah borrow nothing from yuh, or yuh borrow her money. How it go? Mek wi talk. Odian a use John Ross page. Mi nuh care who a use, but mi a just name. Yuh know why Odian mad? Odian mad because him love pressure people bout clothes. And Jermaine identify out di time when him keep him dance and him wear back di Fendi shirt weh him wear already. From dat mi hate Fendi. Yuh shoulda wear back di Fendi shirt fi true, and it's just di truth. Yuh shoulda wear back di Fendi shirt. Rochelle, talk anything weh yuh waan talk bout dem, 'cause long time mi see dem a come fi yuh pon social media. A long time mi see dem a come fi yuh pon social media and a throw yuh pon pink wall. And a gwaan wid a bag a things and I try my best not to get involved, 'cause mi stay offa social media 'cause wi fully bad. Wi nuh go inna social media days, wi go inna days weh wi nuh play, wi go lick out yuh bloodclaat. And dem days mi go inna. And mi see dem always a talk bout yuh mother run a lef yuh. Run a lef what? Unu think she walk come America? What? Unu think a coke she carry come America? Work, she work. Mi carry her fi embassy go get it. Unu rude. Unu need fi back up, man. All dem likkle gyal weh waan walk and lick out batty fi bloodclaat clothes a Jamaica. Some likkle gyal weh grow rough. When mi see some dirty people a come fi yuh, mi ask yuh, weh yuh know these people from? Mi and yuh never sleep pon one bed yet. Weh yuh know dem from? Yuh never go through nothing inna life weh yuh nuh waan go through when yuh young, 'cause mi mek sure yuh have everything and everybody weh know mi know dat. Mi grow mi daughter spoil. Yeah. Period. Period. And everybody weh know mi know dat. Mi nah talk wid watch and anybody dat. My daughter grow good and spoil. So weh dem a seh? Dem a talk bout mother, mother this and mother that. Her mother come now. First thing first, mi tell myself seh certain life a living mi done wid. Mi nuh supposed to deh pon internet a argue wid nobody. Mi nuh supposed to deh pon no live. Mi supposed to monitor mi house, mi family, mi daughter, mi mother. Mi nuh supposed to deh pon the internet a argue wid nobody. But Odian, yuh too bright. Yuh too bright. Yuh know why mi come pon live, Odian? Because yuh a go put up mi mother picture. How dare you? Yuh out of order. Put up my picture. Weh yuh get my picture from? Who is this big pussy bloodclaat? Nah, no hole. Put up on your page, Odian. Who is Jidel? Who dem people here? Mi nuh understand. Who is that woman? Who is that woman Odian put up on him page inna di picture wid yuh? I don't even know that woman. Him seh a mi grandmother. But grandmother, a so unu walk and tell lie all the while. Unu fi hire foreign alone, unu talk some facts, man. All yuh a talk bout a tek mother man. Odian. Tek my man. Mi, Rochelle can't tek no man fi mi. Mi never tek a man yet weh waan sleep wid my daughter. Mi never tek a man yet weh waan sleep wid my daughter. Mi nuh go dem route deh. Mi nuh go dem route deh. And every man weh mi tek have respect fi mi. All when dem fully bad, dem have respect fi mi. No man weh mi tek never diss mi fi no gyal yet. So it's when some zero gyal a come tell dem seh talk facts. No man weh mi tek never diss mi fi no gyal yet. Every man mi tek respect mi to the ground weh mi walk pon. Hey, so mi tek no man fi my daughter yet. So unu know weh unu a do. A long time mi watch dem dirty stinking people weh nuh grow good. Some dirty people weh nuh grow good. Mi nuh know who grow, unu a talk bout Rochelle mother. Unu know Rochelle mother? Mi nuh mix wid people, period. Anybody know mi know dat. Mi nuh like dirty people. A Rochelle, mi always, mi nuh know weh Rochelle find dem a people, I know she always deh pon social media like the worst set a people dem she gravitate toward. 'Cause mi always warn her seh Rochelle leave dem people. If a mi alone, Rochelle close down her social media. She don't have social media. 'Cause social media can be a negative. It's more negative than positive.